A nyini man deya ŋun zaŋ a ti pua ka nyɛ gan yɛri maa a wumya boo ni o na bi baŋ ŋun zaŋ o ti pua. Paɣa puli, 1 and 2. Lihimi m ba ni sa o ʒiya shɛm n-ŋɔ ka o daa sa o. O ku zaŋ o maŋ n-jɛli puu ŋɔ maa wuntaŋ ŋme o ka o sa o ʒiya shɛm ŋɔ maa. To di ku je ŋ-ŋmɛbu maa a yi kpim ma. Zuŋɔ ŋun puu maa ŋun o ku chaŋ li. Ɛɛh, holiday. O ku chaŋ. Ti yɛn dila burinya zuŋɔ. Yaha yina ti daŋ yibu n-nyuri ma koko la. Ti puhi taha juuti maa n yiɣisi maa, to dinni ka n zaŋ bali na dee yili ŋɔ maa ka yɛn yɛli bɛ ti ma naŋgban suuli ka n di dee n suui ka pa. Paɣa puli, 1 and 2. Buku din mini din ka n dama. O ni daa sabi shɛŋa ti ti maa ni dee Sharp Corner Food Complex book ni Fatau Bicycle book ni dee Charlotte Food Complex book. Ka a mini ka a yom chani shikuru? Ka waya ka yin bi mali shili zuŋɔ a bi chani shikuru? Din bahi shikuru di bakɔi dibaayi m-bɔŋɔ. Ka a yom a ni rɔbi ma mi wariya a wumya bee o? Ka rɔbi o yɛtɔɣa n-nyɛ o o ti zaŋ be shikuru maa n-chani li ka ti be kilaasi yini ka waya ka bɛ yɛn bahi ka kaman bɛ mi bahi maa yaa. Ka bɛ yɛn bahi ka ŋmaai yini m-bahi ka chɛ ti ni bahi ka ti ni na be shikuru maa ni. Chichanim maa n-tahi li zaŋ ti o. Bɛ bi yɛli ma n-ka bahi maa, man bi mi bɛ bahi bɛ yɛm. Paɣa puli, 1 and 2. Bɛ damiya shɛba n-kana ni bɛ ni bɛ chɛ nyiŋkpali maa sani ka bɛ kana ni bɛ ti zaŋ pii koochi ban bala m-pii ti ba ka ban chaŋ. Ka m pii ti ba ka bɛ chaŋ ni bɛ chɛ nyiŋkpali mani o sani. A sa ŋmari ti ma ni a sheeje tali m pii ti ba kaman. Ka bɛ yɛli shɛm maa, M mi di bɛnimi ka bɛ ka a ti daa. Bɛ dami ka bɛ chɛ yi kpali maa sani ka. Ka lahi yɛli, Ka daa bɔri ni a yɛmi ni ka o she gbaliŋ maa zaa ha, a zaŋmi tari Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu, m ma bi daa maana m-be a sani ka bɛ kana maa. Ka man zaŋ pii ti ba, di bi so a ti kpi n-chaŋ chiyaama ka bɛ mali a kurita. Bɛ ŋuni n-nyɛ a? Biŋkɔbigu n-nyɛ a, a ka yɛm. Paɣa puli, 1 and 2. Ee, n kamina ni n ti baŋ saha ka a baŋ yaa, ka a yaai a nuhi ni a naba ka chɛ pu shɛli a ni deeri la. Tom yɛli ka n yɛn chaŋ daa dom ka a je jili ŋɔ kuli maa n dabali maa kuli nyɛli n je yɛltɔɣa n dabali kpuŋɔ maŋa n je o ti pua. Ba n diri shɛhira shɛŋa maa nyin daa gbubi firila ka o niŋdi o. Bɛ kum wɛli n jɛlla ni o baŋ kpɛm yi maa. Paɣa puli, 1 and 2. Wait, Kayo, a to kana lam. Di ka kalinli ba pira nyaŋa chuɣu la n daa labimi chuɣu titali ni n labi Valentine Day la Independence Day Ka o labi. John Mahama kanni na la Ka o labi. Kufuor kanni na Ka o labi. Di zaa Atavis kanni dali. Ka m pa security. To di viɛla. Paɣa puli. Wula, maa ya ŋɔ a paaya ka bɔn lahi labisa? N doo maa mi naa bi mali bee o? Wula ka n kana ti mali a shaawara yɛn yɛn chaŋ ti yili maŋ ya? Ni kana ti mali a lala shaawara ŋɔ maa, nyin kpahim puna nini ti yɛn yuli o maŋ mia din viɛli m-bala bee din be? Aha, man ŋɔ yaa pɔi ka nir ti gbaai yɛli ti o maŋ ka pa a ni paai shɛm ŋun pun gbaami di viɛli bee di bi viɛli, o mimi. Kamani di di to ni nir mali a shaawara ŋɔ maa ka a gba di ku yɛli ma a mi pahi suɣulo. N ku yɛli ni a pahi suɣulo ka a yɔbu, ni yɛli ni a pahi suɣulo a tab sani ni din gari lala. Yi bɔri ni kubili niŋ yili ŋɔ, yi bɔri ni ti dabi yi yili ŋɔ bahi, Naawuni zuɣu so ŋun zaŋ o napɔŋ m-bahi yaɣi ni o yɛn karila bia ŋɔ naba na. Kubili yi bi niŋ, yi bɔhimiya ma. Kubili ni niŋ ma. Paɣa puli, 1 and 2. Naa zo nyini zɔri di chɛ ka m mini a nyahi noli taba. Zani ka m bɔhi a bɔhigu. N nyɛvili bee a nyɛvili? Ai, kaman bini maa bini. Ihi, to chaŋ chaŋ ti yili maŋ yaa n kpi n ku ŋmani yɛn kuli a yiŋ na. Dabi. Ihi, to to ka a problem. Eh, Chama chama. Di zuɣu chɛli ma. Mali A chɛ ka n niŋ n chaŋ ka bɛ paai malaika so ŋun yɛn zaŋ nyɛvili ŋɔ tahi kiyama. Ŋun yɛn fibi a gɔrim Naawuni ni gbali bɔhi. maa, a ni baŋ ni. So m ba pira, ti ku kana ŋɔ maa m ba pira, n kuli so m-mo maa na. Eh, n zaŋla a zo na nti ti a yaa ka o lee be a sani. M ba pira, Ka to ka ŋɔ yaa. jɛŋkuno, o leei jɛŋkuno. Naa n zaŋ o na ʒini di jɛŋkuno. Ka daa a dee a ŋmahi o yinyahiŋ la bee o? Ai, m ba pira, man maŋmaŋ ku ʒe n-di karante so ka ŋmahi yinyahiŋ. N kpe wɔri ni. N ku n galisi li zaa. Nyin nyɛla n ku Faris. o sani ka o ʒini. O bi leeri ka doo ni Faris. Yiɣisima. Ai, naa ŋuna. A po Naawuni o bi leeri dee wa. Naawuni zuɣu ka pira a yi baan zaɣ o ʒini. Ka bo dɔni ko. Ai, laa ka o doora. N je yuŋ dan n je yuŋ n je yuŋ gɔgaligu o. N je yuŋ gɔgaliga. Paɣa puli, 1 and 2. Buɣubia, Nimpaɣa nyɛla buɣubia. Ɛɛn wɔ buɣili maa ŋɔ n ku kpe. To n pa taali a yi ku kpe buɣili maa to m mi mina chɛla tab maa. Biɛŋ maa chɛ. Lala n-nyɛ li. Buɣubia. Bia paai yiŋa ka di ti niŋ ka bɛ kpuɣi puli. Paɣa n-yi nya o bee doo n-nya o. Ban zaŋ o labina ka o ti bilim puɣili n-lihigi puuni bipuɣimbila n-nyɛ li ka pa ni lala doo n-ka dunia yaɣa ŋɔ zuɣu din ni tooi tabi so. N yɛri ŋɔ maa pa fa waɣili n-nyɛ li. Buɣubia. Ka shɛli n-ku nyɛli, amaa ka a yɛn zaŋna ka ti zaŋ ku tia maa, ka liɣiri maa puhigi wai bo m paɣa. M ma maa zuɣu ka m bɔri liɣiri maa. Ai, n ku tooi zaŋ o. Man guhimi je. Sakuɣa ŋɔ ka a lee guhi je bee n-kubu tibu ni a kpibu maa? Wula, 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 wula. Buɣubia. N yɛn yɛlimi, a bɔri ni a kpe bipuɣimbila so yɛla ni? M mi ni lihi a zaa ni a biɛhigu, o paai n-kpɛri so yɛla ni. Dama ŋunkam ti kpe bipuɣimbila maa yaa shee o kana ti bilim buɣili, a mi ku bilim buɣili. Di zuɣu taɣirigi maa ŋmana ka chɛ o, mira ka a ti tilim bɛ ti yɛri ni a buɣisi. Buɣubia. Nimpaɣa nyɛla buɣubia. A nya bia maa ni ʒiya ŋɔ maa, ti ni maŋmaŋ ti ni kpalim zuɣu bi yiŋ o ka ʒiya. A yi baŋ buɣili maa ni chaŋ ti bilim a, a paɣa nyɛla a paɣa. Yɛlimaŋli Yawɛ Naawuni deei suhigu. Ami. Buɣili maa ŋuna Naawuni yiko puuni insha Allah m bi tɛhi ni ni chaŋ di ni. Eh? Buɣubia. Ka ti yi ti zona ti paagi a, a zo nimpaɣa, ti bi lahi baŋ nimpaɣ soli. Ti bi gbihiri yaha. Ŋun kul kpi ni neen paɣa, ŋun dabba kpirimi, daa doo yi kul kpi ni neen paɣa, doo yi kul kpi ni neen paɣa. Buɣubia. N yɛla mi ka a zuŋ a bahigu n-ku bala, ku miri ka a lan chɛ ka n chani. Wula ni gba n chana ka a buɣisiri ma wula? A ni shiri nya ma vilimvili n-zaya shɛm. Buɣubia. N yɛra, Yaa tim maa nyɛla din yɛn tibi, amaa bɛ birigila buɣim zaligu di zuɣu chɛli ba ka bɛ yɛla di ba. A yi bɔri ni a paɣa maa yiɣisi, yin tabimiya buɣili maa ni nti niŋ din tu shɛm. Bindira lan bi niŋ. Ayo ka n shiri bi nya kawana sɔŋsi din yɛn mali n zo kuli. Woi! Woi! Anakara! Anakara! Shekiya. N zo ka a yi ko kawana. Anakara a yiɣisi n sakpa nyɔɣu. A kawa shɛli bi maani n kuli. A yiɣisi n sakpa nyɔɣu. Buɣubia. Buɣubia. Nimpaɣa nyɛla buɣubia. Wari, alaafee ka n dee n bɔra ŋɔ pa yɛla ayi ni ata zuɣu ka n bɔra ŋɔ maa Natasha yɛltɔɣa zuɣu ka n bɔra ŋɔ bia maa ŋun kuli chani gindi shɛm ŋɔ maa wula ka a yɛn niŋ Domin a yi kana ti lihi o ni mali ti paai shɛm ka na ka doo yino ŋɔ maa di muɣisi ma pam di mali ma galiga to yɛlimaŋli mam mini a ni dɔɣi bia maa paɣa mini doo yi dɔɣi bia Paɣa maa o wumdi paɣa maa noli n gari doo maa noli balee o ni nyɛ bipuɣungi ŋɔ. Man yi o yɛtɔɣa shɛli ka o bɔra o zaŋ li n-vu tiŋa, amaa nyin yɛtɔɣa ŋuna o ku tooi zaŋ li n-vu tiŋa. Tɔ di zuɣu o na bi kundi o yili o maa man sani, a sani ka di nyɛ. A di bɔri ni o be duu bee o nyɛ duu ti ni ʒi saha shɛli n wuhiri nyaya. Lihima! Saha shɛli ti ni ʒi ŋɔ maa, ŋun Natasha, o ni kpɛm shɛba zaasa ni o mini ban nyɛ sala la n-yiɣisi zaa n-yiɣisina. Bɛ bela dabba yɛntɔɣa paai buyi butata, ka daa nyini di je yaansi. To ka a je ka min ŋun ʒiya ŋɔ fa. To di zuɣu kpaŋ maa maŋa, yɛlimu ka o nyɛ doo ka ti gbaagi o ti ka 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 vu. A ni yɛri ka n fo n-ʒiya maa, di pala m bɔri ma lala. Hal ti yɛn zaŋ mi ma maa, di bi tu ni a yɛli lala. M mi ni bia n-na nyɛ o, o gari shɛba ka bɛ kuli dabba ya, ka shɛba gba gar o ka na ʒiya ka bɛ tooi dab doo m-mali ʒiri. To di zuɣu yaa, di yɛri yɛtɔɣa ka mali parima m mi na zaa n-laɣim dɔɣ o. Di di tum ni a yɛli, Wula ka ti yɛn gbaai ka Natasha ʒini luɣ yini ka doo nuu pa o zuɣu? Ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai li shɛm, ka n yɛl o, Amaa di yi ku niŋ ka a boli na nti yɛn zaŋ kahi ʒili n ko maa, di bi niŋdi ma nyaɣisim. A man ŋɔ yaa, n na zuŋɔ di ʒimi ni di so bi lahi gbaari bipuɣiŋ ŋɔ tiri doo. Di saha n-katina. Di pa ŋun bia maa n-chaŋ ti nya o suhu ni yu so n-zaŋ o kpɛna ka yi gbaag o zaŋ o zaŋ ti. Man mini a zaa ku tooi gbaag o chaŋ ti ʒili doo yi. Ma ti bee gbaag o ʒili ya ti laɣim yɛl o, di saha o ku nya o ni bɔri so maa ka o zaŋ na la. N tɔri pa taali. Ɛhɛn, o mi na bi nya o ni bɔri so maa, ma di zuɣu ti ku yɛn dol o la biɛlabiɛla. N amaa gba yɛlibu n-ku gari. N tɔri viɛla. Di viɛla. Man lee daŋ ni ŋun ŋmɛri n kum din di n naaloŋ kumsi. M bi bɔri ni o ni ku ʒiya ŋɔ maa, ee, sɔhi maa. N sa kpɛri zuɣupiɛlli yi ŋɔ ni, n tuhila di Malaika Jibrilu soli. Ka m bɔhi o wula ni ya zuŋɔ daba shɛm m bi lahi nyari o yiŋ ŋɔ ni. N wula ni ya maa ni deei m bipuɣiŋga maa, o ni mali ti paai shɛm kana ka doo yi o maa. Ni din chaɣ o bi lahi kpɛri ni ŋɔ maa. Ni dɔŋ ŋun Duuma Naawuni bi niŋ o yɛda ni o kpɛna ti yiŋ maa ni. To bia yi ti mali ti paai ŋɔ maa ka na ka doo, malaika suma bi lahi kpɛrina yili maa ni. Bɛ ni lahi kpɛrina ŋɔ maa, maa ti tilina nya aliheri. To dini n-nyɛ ni yɛri ŋɔ maa. To di ŋuna yɛn wumya. Ɛhɛn, di zuɣu kpaŋ maa maŋa. O ka a ni yɛl o ni a yaa ni o bom doo na. N to. N gba daa yɛn ku da doo maa. N gba daa yɛn ku da doo. Ka yɛn ku. Kamna. Yi ku niŋdi shɛli a bɔra doo bee o a bɔra doo to dum palli a bɔri doo nyin cham ti kuli yaa a du palli maa dabba maa ku be pala maa zuɣu chani ginda a ku nyɛ doo kam ka a kuli yaa a nina a nini puɣitulu lihiri ka bini Ni na dan tɔɣisi na, a mi na yɛn ŋmaai li taai. Ba ni puɣitulu ŋɔ lana. Ala doo taba. Ŋɔ na ya yo nye nye bia ni bi zɔri bia ka yɔhiri ma nye nye a daa yo a daa ya yo n ku gari a ku ʒe ŋɔ do ŋun lee do do ŋun lee ka o yi saɣi yina ti yɛn o bɔra. Ŋɔ mo a kam ba zuɣu yɔɣu yɛn nyɛ doo o yɛn pihi o mi doo pihiri mi. Nye nye n ga la da in di ji dana ya kudu. To chama N ni dani n bala. To chama kuli o yiŋa maa bɔra doo di lan chɛbisi ma ni ku kahi a nɛma n-kuli doo maa yi yaa. N bɔra doo zuŋɔ dabisi ŋɔ na a yuɣi ni kuli. Mani ŋɔ yɛn yihi doo polo ti a a ka alaafee a liya. N ka alaafee kala ka o yɛn ʒimi guli ti ma paɣa n-nyɛ o gba. Kaman yɛn chaŋ bɔ doo na ti ti a a ku shɛli o doo ŋɔ doo ŋun lee kuli saala kubu. Ka daa doo ku Ai ŋun bɔŋɔ ŋuna di pa ti zaŋ o ti dee nyɛkpali saarinim ka bi dooi dee koko bata. Chiri chiri ka di yaa maa n dooi di koko bata ka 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 nin ka ninsal. Eh nyin ka yɛn za ti ka bi dooi koko bata maa. A daa fuda fuu n dana. Din mali ti anfaani. N zala a daa chaŋ. Ka gba zala a yaa chaŋ. Ala fulisi maa nyɛ. Naa zuɣu gba piɛmi kuwa ka bi bo kahiŋ liɣiri ti ka bi sɔŋ. Bi kuri daadam lala. Wai saa piɛbu mani n dɔ wai. Hai wai fiɛm nyɛ ŋɔ. Ma ka yɛn fiɛmi. N ko fiɛmi n kuwa. Ayi ma ka yɛn fiɛmi. Di garigu chelo chelo cha a cha bia ni ka tahi kuo. N ko fiɛmi n kuwa. N chuɣu ŋɔ kala ayɔbu n nyɛ maa. Chelo. Baabɔri kum ka wahi Naawuni. Chelo ka tahi kuo kai. Cha tahi ku bia man di puya kuo mi. N ku tahi ko ti surum ka naagi o zuɣu. Di ko fiɛmi. Baa yoli. Jɛmdu maa n ka naya. Ko yin be kala hankali n yiri bi balimi o naan zaŋ shiba. Ni ŋun ku shɛŋa maa a di nyɛ doo a naan yɛ n saɣa yina ti na bɔri ŋun bɔŋɔ la. Naan yina. Eh? Naan yina. Ka bɛ ni ku nyɛ doo ka di nyɛ yɛltɔɣa ka di nyɛ di. Mari bi a diribi tuna a di yɛlo lala. To Naawuni lɛbigi maa doo. Naawuni lɛbigi maa doo. M maliya m bi bɔri yɛltɔɣa nyɛma dolo ki kpe m bi bɔri furifa wula. Bi kaari la biɛligu yi mi bɛ n kaai ti sama. Ma mi dee ninvuɣ maŋa dabba yɛli shɛli mi ka bɛ na yɛri ŋɔ maa, ka yi chɛli ŋɔ gba bɛ ti tɔhi yina ni a bɔrila doo, tɔ kuli maa. Tɔ kuli ma ka tulo zaa chi. N daa kaai ti dee n yɛli ni o bɔri ti lahi maa, ka chaŋ ti bɔri ti ŋɔ hali ni ŋun bi doli yina. Oo, a ni daa yɛli shɛli dali maa. Ka saa mi di mali yaa pam. A mi zaŋ o ŋuna di yaa ku nyɛla suwaaga ni nyɛ din tahi. Yɛlimaŋli di tu ni a chaŋ. Di tu ni ka ni ka ti zaa suwaagira n yaa ku tahiri ka yaa kpee ni maa. Wai a mi yina zaa. Ni ŋuna a maŋ chaŋ ka. To, naa mi labisina. A ti lahi yɛli ka m bi gbulli. A nya o. Hai! Natasha! Hai, Natasha! Lamu. N lan labina la wula? Nyama, m bi bɔri yɛltɔɣa. Ku fo maa noli. Garimi, garimi ŋɔ. Yɛrɛ, ka daa ba yi boya ka a kana a bi yɛn damda a yɛn zaya ŋɔ. N lihiri ma bee? M ba, ma yi ti dirɛsi ŋɔ maa yina, ma mi tooi lan damdi di tiŋa. A ti fiɛbi ŋɔ maa di bi lan tu ni a damdi tiŋa. Ma gba, a gba ni ku nya ni zaya shɛm, a di bi tu ni. A daa ku damdi baanjira. N bɔhi a, a ku damdi baanjira. M ba, ma baanjira ka a yɛli. Ni bo? Ma baanjira ka a yɛli. To ka a yi maa na, a nyama bee a bi nyama? A yi nya ba. Ka a nya, bɔ, bɔ n-tu ni a niŋ, a nyama maa bɔ n-tu ni a niŋ, a ʒini a puhi ma dasiba. Ti nyama. Ma mi na pun ku be yili ŋɔ, a ni ti maa ŋɔ, di bi lan tu ni. M bela, m be kala ayɔbu na, a gba mi ku niŋdi binshɛɣu, o ni ku puhi ma maa, ma man ti zaa ka o puhi maa. Ka daa bi mi ni o bi puhiri ma, ka n yɛda ka o zuɣu biɛɣu jɛma puhigu maa kɔŋko din ku kani maa. Di bi tooi kpɛhi o buɣim ni di zuɣu. A mi ya ka o niŋ bini maa muug o noli la ka o yɛn ŋubila kuruchu maa. Ɛɛ damdim tiŋa. Yaa damdim tiŋa laa ka n yɛra ŋɔ maa. Nyɔŋ ni ka duusi n dimdi o maa. Damdi ma. Gala lan bini. Di ku bɛ gala, gala lan bini. Chima. Oi. Natasha. Tiŋ puuni ka a chana? Tɔnɔ malila paati paati. Di viɛla. Di ni goya ŋɔ maa alaafee ka n goya maa. N tiɛha m ma bi zaŋ yɛltɔɣa shɛli ni yɛl o maa taai bee o. Yɛltɔɣa bɔ m ma bi yɛli ma n shɛli. M bo Mara zuɣu ka ya yooi kɔbilinima. Ŋuni n-che ka a deei ŋun chani gindi ka deei a sabira latalata maa? Ka daa ku deei o chani gindi shɛm ŋɔ maa. A mi ni ʒiya ŋɔ, nyin ʒini ku chaŋ chaŋ ti ku zaŋ duu kpɛna yili ŋɔ nti puhi ma ka yɛli ma, Yaa a mini ba mini o be sambani polo. Ayi, di ŋmani din chɛ. Ka mi ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, saha maa lahi yaɣila. M baŋ a ni be shɛŋa maa, di yi ka saha o. To, to ka m bɔri ni n yaa, to a ni ka saha maa, saha ka a ka maa, to laa n-nyɛ saha maa gba ka di ka saha ti a. Biɛɣu ni neeri ka noo zibiri maa, dabisa n-chani maa, dabisa maa ni diri maa. Goya gba m-piiri maa. Goya maa ni piiri o maa, yuma ni ka di kuni maa. To ka a bi zaŋ saha ŋɔ maa m-bo doo yili n-ʒini dɔɣi bihi, saha din ka a ti yɛn zaŋ li ni a mali ti lihi nya nyin daliri lana, ka ka o ti bɔh a ka a ʒini doo maa yɛn dɔɣi bihi. To ka m bɔri ni n yaa doo yili ti malila saha saha. Saha mi pola di Duuma Naawuni yaa. Di kɔtomsi chaŋ ti ŋmani kogaŋ. Di pola di Duuma Naawuni ni di bee n-ʒiya guli dabili kam. Nyee ʒiya, din bi ʒiya, din chanimi. To di zuɣu m baŋsiri a mi ni a baŋ zooi dabisi ŋɔ yaa. A yi bi bo doo na ka n zaŋ a zaŋ ti doo maa, n ni zaŋ a ti kpachi ŋɔ zaa ʒi. Di naan maa a ka a suhu yurili. Di zuɣu n ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-ba. Ŋun na mi n-gbaai ti nyin lala ka nyin ti gbaar o tiri so, bɛ gbaari tirila biŋkɔbigu n-nyɛ o. Hal biŋkɔbigu gba, bɛ bi lan gbaai tirila gba, balle daadam ka o ʒiya ka o ni ʒiya ʒi shɛli ŋɔ, ka a ti gbaar o tira ni ni wula? Di bi nya ma ni. Kaman m baba, a yi diri fiila, dabiɛm ni tɛha di mali ma mi. Kaman a maŋ a ku mi li kaman ni ku zaya shɛm maa, m biɛhigu ni n karaama ni bi tu ni yɛn kuli doo ka kuli do chɔɣifu. So baŋmi ni n na ʒiya ŋɔ, a na bi nyɛla n daliri doo. Kaman do so ŋun na yɛn bo ma ni m baba o na bi yina. Di zuɣu kum maa maa maŋa. Ka o nya nyin suhu ni gbaai do so, dɔbuɣa n-leeri yi bɔra. Wula? Do so ŋun mali kpunkpama yɔ? Aai m ba. Kara to ka kara ŋun mali yila? Aai. Ka do bɔɣa nyili ku bɔri ma? A ni kaman ni ʒiya shɛm ŋɔ maa, di bi tu ka doo yɛn bɔ ma ka di nyɛ kaman kɔnyɛkɔnyɛ doo. Kaman ni ʒiya ŋɔ, m bi bɔri do so ŋun bari cheche. M bɔri do so ŋun bi bari moto, o mi bi chani tiŋa. Kamani ni ʒiya ŋɔ, m bɔrila do so ŋun yɛn taɣi loori ni ka tom lan gbubi foon shɛli bɛ ni booni ni screen touch. Screen touch. Yɛli din ka bɛ booni ni parisibu. Kaman bi kurili, ka m ba maa kuli lihiri ma bi kurili n-nyɛ ma. N so bi kurili ŋɔ di tu ni a yɛn bo doo ka doo maa ka o gbubila parisibu. Ehe to dini ka bɛ booni ya mani ʒiɛɣu ka suaga n-lan nyɛ mani. M mi lan pa shɛta ma ŋuna dɔŋ ni kpalim ma. Ai! Di zuɣu ku maam a maŋa, a noli yɛn pum kaman bɔŋɔ ni biɛɣu kam ka take away dini yɛn kpalim a tia dini yɛn kpalim a koko. A dan shee ka. Ka n lan bɔri ni n yɛli ya, kaman a ni ku nya ni zaya shɛm maa, di bi tu ni a diɛmdi tia polo ka bɛ yɛli ni o ni ku ni nɔhi ka o diɛmbu maa zaa ku pɔi kaman ka o pa so. M bɔri ni a diɛmbu ti yina ka sokam baŋ ni kaman yes a diɛmbu m-bala. Kaman ŋun gbubila a foon ka so mi loori ni. To lala niri ka n bɔri ka ʒiya ŋɔ. Di zuɣu ni chani maa ka jaajaa ka n chana ka lamlam mi ka n chana. N to. A ŋun bi gala a mi ni o mali lala tɛha. N na di viɛla. A waan di a yi ku kɔŋ ku taagi a mi ni tɛha suma ŋɔ bɛ o so. Haba m baba kaman ku nyama nyama ku nyama m baba le. Kaman baba. Ama maŋa kaman a ku dɔɣi ma mi. Di saɣaya. Laa doo ka a bɔra bee? Laa doo ka n bɔra. Laa doo ka a bɔra. A di ŋuna a mali yɛlimaŋli di gbaai m ma domin gba di ʒiya o bi bɔri ni bɛ ti yɛn yɛli ni n diɛmbu m-bɔŋɔ ka o yina ni kpiɔŋ ma da. N gba bɔri ni bɛ ti yɛn ni n diɛmbu m-bɔŋɔ ka daadam kam yuhi ka o puu shiri maai. Sokam bɔri ni o nya o gba. N faaŋa. Di zuɣu yaa di viɛla lihima ka n lihimi sɔŋ ma. A yi daŋ ma la nyabu ka n yi daŋ a la nyabu. A ma ti zaa ni di pun bɔri shɛm m-bala. Ai lala kaman di bɔri o ni bɔri ŋɔ piɛm ti vuhi lɔŋ noli. Vuri ŋmaaya, vuri ŋmaaya, m bi mimi, m bi mimi. M pɔŋ a pa baŋ ŋɔ ŋuna. Di zuɣu chɛli n taali. To naa n-deei suhu. Ami, ai ai, wai, naa deei suhu ŋɔ ŋuna, wai, hali Naawuni kpibila n-deei gba, n gba paɣiya, wai, wai, n dɔɣi bia ka o mali ti zaŋ ŋɔ, ka Naawuni bi lan deegi o suhu, ka lan deei bɔndali, ai, o ku bi deei gba ka bɔra ŋun chɛla. Naawuni yi ku bi deei suhu, wai, n dɔɣi bia ka o ʒiya ŋɔ, ka Naawuni ku lan deei suhu, o bi lan deei ŋun chɛla bɔɣa lan bɔra. Bye bye. To. Bɔra, ai. Pumpɔŋɔ ŋɔ a m pa grant a maa. To ku yɛli tɔɣ shɛŋa maa, din ku zaŋ jinjam ŋɔ maa yina n na gbaag o gbuna n-kahi li laɣim daba ŋɔ maa. Barika buchi. Pumpɔŋɔ lala ka bɛ kpalim sɔra ka o ko. A kai. Ka mali zaa paɣisara sɔrila dina. Zaŋli yina ŋɔ maa ka a nyɛri lala ŋɔ maa di ti farila nina. A zuŋɔ bipuɣinga ŋɔ pirigili bɛ ni zom zom ŋɔ maa ŋɔ maa n-fa bɛ nina ka bɛ ʒi maa. Akai di saaya ka a zaŋ ti ha maa lan deei m-mali zali ya di yɛn deei o kamina hali yi kani gba nyɛ kɔbiti o ya. Zani zani ya a mi zani sa. Yi zaɣ bɔŋ nyɛ ya ka di tila ni lu zuɣu a zaa na dede. O kana mali zani ko n na bɔ. Ŋun ni ti lu zuɣu gula a a bi mali yiya kala laa maa a chɛhi na ka a ti mali ma shaawara pɔi ki yina n mi ya ki naan kana. Ni ka ka n lee yɛn yɛ bi biɛlim maa? Di zuɣu n-chɛ ka ti kana maa. O! Alaafee. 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 Dini n-nyɛ dini? Din kani ki yina? Yaŋɔ. Yaŋɔ? Ka yi di chɛhi ni nyɛ moto chɛya ka o zaŋ ya na bee yi sheela boori ni? O ti sheela boori ni. Kama alaafee? Eh, alaafee. To, din nyɛ dini? Eh, Natasha ka ti di bɔra. Ŋuni? Natasha. Natasha. Eh. Natasha yili ŋɔ paɣasaribili maa. Ka yi di bɔra? Eh, mani n ku bɔri o ka n yi kpɛri lana m-bɔŋɔ maa ka n yɛli ba yɛli biɛlim maa yili ŋɔ. Di zuɣu n-chɛ ka ti kana. Wa. Bɔri pa taali. Eh, Tasha! Tasha! Pa. Tasha. Eh. Bani kana. Ne de nyin ka bi bɔra. Ka yɛ yaa yina ti de n nyaba a mi bi yɛla. N mi ba m-ba. What? A shiri mi la bi yɛla? Ɛɛ, m mi bi yɛla. M mi bi yɛla. Kɔi, nyini. Ba, ba. Wula ka a niŋ hali ti mi ba? M ba maa mini ban be sambani polo maa ka a mi daa yɛli ni n chɛ ka doo yi polo maa na ka m ma mi yɛli ya bi kamna. Wai! Natasha! A da ka dili nya bi o. Ai! Ka ai la wula ni na a bo dabba maa na ban bɔŋɔ nim ka yi na chaŋ ti zaŋ maa na. A bo do a bɔra ŋun ni tooi n yihi ma bee n yi chaŋ ti zaŋdi ban bɔŋɔ nim na. Ban bɔŋɔ maa bɛ na yihi bɛ maŋ bula. M ba maa ti ku lihiri so ŋɔ ka biɛɣu ni ka o sa nyɛ. Kɔi! Ni ban bɔŋɔ nima. Tasha! Ti ka dili nya. To Naawuni zuɣu a nyɛ chɛma lulu ni mo. N saɣi ti a mini ba biɛhigu Naawuni ŋun nyom ma buɣim. Hali n yi je a, bala ka n zaŋ a n kɔŋ kpaai Pɛturɔvia ka chɛ ma chisi daba ka a di n-kabi n-lu tampilim din mali a barika gariba n-zaŋ a ti bambɔŋɔnima. Wai! N ku ʒe ni suhu yini ka a ti kana a ti gari ma chini bɔŋgu. N zaŋ bambɔŋɔ na ni a ti gari ma chini bɔŋgu. Ka bɛ niŋ noombila noombila ti deechi. N kpɛla yo, man mini o ko gba ka di ti nyɛla bɛ zaɣ bɔbu. Ba to pumpɔŋɔ ŋun ka a yi ni zaŋ n zaŋla ka a yi ni naai ti ba. N je n je n ku saɣi di nyɛ di pirim ba bɔbu ban zuɣu yaa n je ŋun sa lee jɛndi bɔra maa. Ee zaŋ waɣila o gɔbu kpɛm o oi naa zuɣu zɔri zɔri wɔbu danja nya wɔbu barina nya yimiya nyubu. Kai kana maa ka ti di voobu n vama pam lana ka di daa din be ti pa niŋ loori ba maa na. N yi kpɛri lana nim baa din chɛ ka n zaŋ ba ni bɛ ti leei m bɔŋɔ. To n chɛ n zaɣisimi ni nyini ni ni ŋun noli mooi ka bina gbaali nyɛ vɔɣu sheegi m be saɣi n jɛm bia maa yaa baya ka n zaŋ o ti ti saranim ka bɛ tooi deei koko pata. Naa zuɣu n maaya barika gani n zaŋ o zaŋ ti ya. Yini ba ku shɛba maa yina yihi man bula. Ba na a yuuni ŋɔ kama ti ni nyɛ shɛtanim maa, a yi bɔrila jirambiisa ma ni tooi m-me li zaŋ ti a. Hal loori ka a bɔri gba, ma ni tooi kuli n-da li n-zaŋ ti a. Nyɛ ŋɔ moo. Naba a yuuni ma ka n chani shɛm ŋɔ maa. Hey, hey, hey! Chama, m bi bɔra, kɔi, yini, hey, di mali zay ma noli, hey, hey, chama, chama. N bi bɔri yi mini o. Ayi nyini. Ka nyɛ yɛltɔɣa shɛli. N bi bɔri yi mini o. N bi bɔri yi mini o. Ka yi yɛn ni o lihi bo dabba na, ban bɔŋɔ maa ka yɛn ni o chaŋ ti zaŋ maa na. N bɔri dabba maa ka lahi dabba kam bɔri ma, ba ban bɔŋɔ tatabo ka yɛn ni o chaŋ ti zaŋ maa na. Di pirim ban bɔŋɔ zuɣuya, o chani ti o yili, o chani ti o puuni ka ʒiya. Ka a lee zaŋ o niŋ a paɣa bee? Di bi nya o ka doo yɛn di so ni o chaŋ ti kuli ba bɔŋɔ nima. N chɛ n-zaɣisimi ni di wula. Aa! Wula ka n yi ni tooi m mali diɛmba ka ku tooi puhi kpariba? M mali diɛmbu ka ku tooi puhi kpariba maa ŋun yaa? N je li zuŋɔ, n je li ka ti ku niŋ. N je n zaɣisimi, n je mi ka tim. Dinzuɣu ka bia lahi kpɛra yili o ya bahi kabisila bɛ din bi yihiri ba ŋɔ to bɛ noya ni ni niŋ ba la. Bɛ kpahi noombila noombila ti deei chi n-kpɛna ti bɔhiri ma Natasha yaa? Wai! Di ku niŋ n guhiri bɛ labu dana ya. Dodo, tan ka nyuma. Tan ka nyuma ko. Ka yuli nyini ma suwagi ʒɛ shɛm yuli ma ni aba nyɛmi ni kom Ma combination ka ne ja so abi ni combination. Ndo ban. Ban ya kana ka jela. N nama ku zala zuɣusaa ka n kana maa o. Man baaba n yaa ku zaŋ yɛltɔɣa shɛli tom yɛltɔɣa kpima shɛŋa kuma n ku zaŋ doli ma ka biɛri ni nandahima ka di mali ma. Dini n-nyɛ dini? Yo, ku lim ti ni na ku ʒe tam shɛli n-diri ti maŋa. Kaman n ku diri ti maŋ shɛŋa ka di biɛri m baaba na ka m baaba yɛli ma ni m bɔbi li. Ka di ku dimdim baaba biɛɣu yi ku ne m baaba yi ku lihi ma o niŋgbuna ŋubi n-tiri ma kaman yaaʒi ka bɛ ti o cho n-niŋ ʒe o ka o ku doli ma kirikiri. Ka n daa yɛl o, N zo maa ni, ya o nyɛ tinim ni ʒiya ŋɔ, ka ŋun ta saha na tuli tinim bo dabba. N daa yɛl o, Mala nyama ti ni na yɛn dila timaŋ na ŋ-ŋme life kaman Saadia baani. Tinim ni ʒiya ŋɔ maa, tinim bɔri ni n kuli ma neei n-labina ka tinim di timaŋ pɔi ka o naan labi ti maa. N dɔɣi kaman kaman ku lihimi n zaa kaman n baaba yɛla mali ma tɛha pam. A suhu zaya ni Ma o yɛla shɛm maa, ma yɛlimaŋli ka o yɛla maa. N gba zaa ni kuli shɛm ŋɔ laa problem mali ma. M baaba kuli zaŋla doo yɛltɔɣa bee dɔɣa n-doli ma. M mi ni shiri yuli maa yɛlimaŋli m-bala o ka che o bɔri ma mi ka yɛli ma. O ni bɛ ni dɔɣi ti maa ya. Bɛ dɔɣi ti mi ni ti ti dɔɣi bɛ yaansi. Di ti to kuli dabba n-dɔɣi bɛ yaansi n-ti ba. Dini n-che ka bɛ dɔɣi ti maa. Bɛ ni yɛrila shɛm maa di tu ni a wum li. Doo yili kundi paɣa Paɣasaribila di tu ni a ni ʒiya ŋɔ di tu ni ŋɔ time zaa ti zalisi di be dabba ya ka chɛ ti ni chaŋ gindi chandi gili shɛli ŋɔ maa di bi niŋ man na ye neen shɛli ʒiya ŋɔ m baala gbɛri ma la di zuɣu bɛ tɛ doo maa man ni ʒiya ŋɔ hali gba man ni bo dabisili kana ka chaŋ ti puhi o doo maa a'a. Haka piri o to amaa man bɔrimi ni n yɛla kaman ka mali Natasha fiila ka a diri ma ka n yɛtɔɣa ka a yɛri ma kaman Bɛ ni ti bola ni paɣa n-ku bola ni paɣa di tu ni kaman ni wula ka a shiri wuhi levels ka bɛ shiri baŋ ni paɣa n-nyɛ a. N doo man bi lahi doli shɛta n nabi man bi lahi doli shɛta naɣila dɔŋ n nabi naɣila dɔŋ so man di mi ni kaman ni yɛla yɛltɔɣa shɛli maa a gba ni nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn sapɔti ma ka ti tuhili a yɛltɔɣa ŋɔ amaa a gba ni ti yɛri ma shɛm m baŋya ni ka ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. N nabi n so m baŋya ni ka ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. A nyɛla ŋun yɛn che ka n lu tiŋa. Natasha, naan di n suhigu. A bi nya ɛɛ ma ɛɛ bazangɔra nim maa lala dɔŋ nim maa ka bi doli hali ti kurigi n ti paai bi paai shɛli maa ka ka doo yili maa. Kaman doo maa ni ʒiya ŋɔ ka bazawura kaman man ku saɣim ya bazawura kaman this time ŋɔ BM na nyɛ tinim ŋuna tinim yuli na booni BM. Biɛm na nyɛ ti. Bɛ ni be hal shɛli ni maa, eh? A ni be hal shɛli ni maa, lala hal dini ka bɛ lahi be hali nti lɛbi bɛ zaŋwaranima. Di pala kaman bɛ ku yiɣisimi na n-nyɛ bazaŋwaranima. A hal ni maa ka bɛ be hal ti lɛbi bazaŋwaranima. Man bi mi ni ni nyɛ biɛm maa. Di zabiri a mi amaa n suhu soli. Sadiya nyɛla ŋun yɛn suhu soli n labi nya di mi ni yɛn kamina ka a yɛli ma yɛlimaŋli. Amaa ni ti yɛla yɛlimaŋli nam ka a labisiri yɛ suhu tiri ma ni suhu soli ni labi n ya maa. Amaa ka m bi mi ni kamani so kpiɔŋ lan nya ka diri nya a gba chimla a zunzuya n zaŋ ŋubi ni paagi nya kaman biɛrim ŋɔ ti tibo maa di tum ni a zaŋ. Whoa. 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 I was picking up your clothes in the closet. I was about to throw your jeans in the washer. Till I saw a piece of paper saying Tasha. I gotta say, I found this a bit shocking. It's some receipts here to say you went shopping. You bought some Nike shoes, but why you buying stockings? Boy, how could you lie to me? Thought you would die for me. I'm not accepting another apology. After 3 years, I'ma let it go. Can't stand around crying no more. Got your bags packed sitting by the door. I'ma leave your heart broken on the floor. You gon' be in. Ʒini ka ti di fiila na ti jɛlinsi maa ti jɛlim balibu na paɣa ni bihi na balibu bɛ wula ti gbihiya gom biɛni mi gba gbihiri yaŋa Naawuni kɔni Naawuni sa alaafee ŋɔ biɛni n waya alaafee biɛni alaafee biɛni paɣa dee di ka yi ʒini kpee bee te maa ku mi o yɛltɔɣa ku to a lan dam ŋɔ la to yɛli ka ti lan nya maa o domos ni kamana to alaafee kan kamana n wumda yɛlimaŋli wai suhupiɛlli lahabali mi ka n dii n zaŋ kpɛ a ŋɔ maa a ku nyɛ mini di aliya ŋɔ maa to n zaŋ o kana ni ti di ni ti award n ko n zaŋ award n ta di a kpaŋmaŋ pini di zuɣu paɣa pini tibu kaman kubidi n ka ŋɔ maa ni di zuɣu din ku tahi ti na n bala di zuɣu di nyɛ shɛli kam zaaha yɛ di nyɛ shɛli kam tɔɣa maa dina bɛ ma zimsim ni pam la ʒini maa n ʒini wula bi daa la paɣa pini ka wula n lan nyɛ n ʒini maa kamani wula paɣa pini to n wumda To ka di gbaagi na ti tima ka babili maa bi tiri ninsal pini la kaman wula pini. O domos paɣa ka n taa ka wula paɣa ka n taa eh a ni deei ka a deei a ku deei ka a deei ka n kuli bee ku tooi ti a la pini. Ho a yɛri shɛli n deei ŋɔ niŋ n dundɔŋ ŋɔ ni n wumsiri bee. Ya paɣa ka n taa n kuli yaa deei Dɔɣiri bihi lala ka ka ni na kankaŋ maa. Kala Aba. Di bi gbaai. Naawuni zuɣu di bi gbaai. Ka n yɛn tima paɣa ka ti zaŋ bɔŋɔ la kana. N yi kpɛra, naa zuɣu ni galim ma. N mi na nya bɛ hali n zoona hali ti taai ni zuŋɔ ka maan tab shaawariti. Ka a ni di yɛn ti ma paɣa maa, a di bi maani ma shaawara. Eh, ka ku ʒiya ka a ti ku bili mo la ka tirata nyaaŋa gbaliŋ. Alaafee bala. Ah, Odomos, maa di bi tu ni a yɛri lala domin a gba mi ni pini bi tiri ka maani shaawara. Ka niri ŋɔ yɛn ti pini ka lahi n ʒe ni a mali a yɛn ti so pini maa shaawara. Mari ŋuna di ŋmanila dee a je o la tibu m-bala. A Naawuni yɛn sabi a laara, o maanila shaawara ka sabiri laara. N to lala tibu ka n tiri a ŋɔ maa. Ka a yɔba, amaa pin shɛŋa beni di yɛn ti di tu ni a niŋ saawara pɔi ka naan ti. Domin ni yɛli ŋɔ maa, o ko n-nyɛ a bia. O ko n-nyɛ a bia. Ŋun bala maa kani, Natasha. Ah, ka Natasha ŋɔ a nyɛ o mi ka zaɣisi bee n-chihiri o. Eh, ka bi zaŋ Natasha na ti tima ka zaŋ ŋali ŋɔ maa ti tima na ni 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 niŋ o. A mali man buma pam. O Natasha o malila zaashee. Ni dana bala. Eh, kai, Ni dana. Kuku ni nana, na di na nyaŋ kili. Di zuɣu ka laa yɔ. Laa zuɣu ŋɔ maa ŋɔ ku tooi deei Naawuni zuɣu. O yili ŋɔ ka polo. A ka ti zaŋ tim n ninni. Ai ku a di ku deem a di nyɛ shɛli kam o malila limuti gba o ni dihiri limuti n taali o limuti ka a di a mali lɛbigi zuɣu. Naawuni gum ma ni ninsal remote. Naawuni gum ma ni ninsal remote. Ka lahi yi taai pini a yɛn zaɣisimi. Mini a ni be shɛli ka ku taai pini Odomos ka a zaɣisi pini maa ka di ka a vi. Man chɛ lala, a yi taai la pini a yɛn deei a ka a deei a lahi deei ka a deei kaman kuli. Man man paɣiba man a gbibi o m-taai ma. Nyama, binshɛɣu ŋun beni a a yɛn tiri shɛli mali shɛɣu gba. Amaa bia ŋɔ maa ŋuna naan gafara Naawuni kum. A ku mali n nini taɣi a pam ka a ti niŋ shɛm ŋɔ maa, domin lihimi ni a ni nya yi kpɛrila maa yi taai pina a ni deei a tooi gbubi o, ka a ni niŋ shɛm ŋɔ maa a mali maa. Nyama, Chama chama no daa bɔra shee ŋɔ laa ka niŋ ka bi zahara maa a nyɛ na bɔri doo ka bi zahara a nyɛ a bi ŋali Sama bin chama. Ti sab di yi sɔhima yi zo yi di sa yina di sab lahi kom paaya ka biɛɣu ŋɔ nyɛ maa ka yi ku niŋ nimmoo ka ti sali ka kuli bɛn mali maŋ wɛsira n baɣasiri gbunni laa ŋɔ maa di gbunni ŋɔ tiribu di sa gaari ŋɔ na. Five M music, yeah, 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 yeah. Gadam fans, yeah, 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 yeah. Muhammadu, yeah, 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 yeah. Koko kawula, koko kawula. Itini sel ni matuba papia, natuba tali mamajia. Isala na sunu kalbora. Gadam nation, we are the winning team. So no turning back. Gadam nation, we are the winning team. So no turning back. We came from far. Atazawre kamanyita. Nimbasa iyata. Ninantelebga nangandiyata. Izona tumtale. Gafara. Gafara. Eh gam. Eh gama. Ba. Kana ya. Eh kana. Eh kana ya. Marhabu. Wai. Tana biya tuma ne. Yiŋ bɛ wula, yiŋ maa zaa na Dabisa ayi. Di naɣibu. Paɣaba ni bihi. Na. Jɛjɛhi gom bɛni. Gom bɛni. Ma a yɛli paɣaba ni bihi maa ni bɛ ka paɣaba maa. A ni ka paɣa. Oi! Ka ya kpɔkpɔŋ maa maŋa. Ee, yi yi dakoya ŋɔ maa dee, dama bɛ daa yɛri wansina ni saari ni maa ni bɛ zaŋ mali dee. Afiefie, Tom Brown. Ba di zuɣu ka n ku kpɛna maa. Gafara, gafara. Di zuɣu ka n ku kpɛna maa. Ee, di zuɣu niŋ nimmohi yaa. Ee. Ba alaafee, Natasha ka n na bɔra. Ŋuni? Natasha. Natasha. Lala. Oi, lala. Oo, din waa di viɛla. Yes, I'm Eh, a mali mobital. Mobital. Fom. Fom kan yɛli maa. Din kooli la. Oh, ba fom. O di bɛni. Di bɛni bɛ. Eh, di bɛni. Ka di mali yaa pam gba m mala. Bo. O ma di binyɛra ka ku di bɛni. Yihi na ka nya. La ba tan lebi dala units nim din ni kpɛm ŋɔ. I am atem flash number. Eh, ai n bɛn fom mi. Oh. Eh, n bɛn fom. Oh, di bɛ a di. Bɔri ni nyɛla din nyɛ shɛm. O fom ŋɔ maa mi ba ti naari to. Di binyɛra ka ku di zaŋ kpa dina ŋɔ. Na di na ya ŋɔ. Ku na. Na. Ande nyamlo. A fom mo. Eh, ma mo ma mo ba ma an yɛri shɛŋa ba. A ba zɔri. Ka yi kula kɔŋ a yini pinu gba din ko zaŋ n chaŋ ti ti dee a fom a yu bɔn dee kpari jɛni ko mali fom maa ta ka di be viɛnyɛla ka a gbubi ka ti kula bo binyɛra loli la ka dee da bɔbili ŋɔ maa to ka chɛla ka fom di sani ŋɔ. Amma nyin gba di nyɛli Nokia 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 Aisha di. Din parisirila bɔŋɔ bee? O ŋɔ ŋun ku dihirimi a ko n zaŋ. Oh ay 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 ay. Din daa nam a 1 2 this daa ma eh din ku sab. Ay gbubi a bini. Labisi su. Eh domin ni yɛn na labisi su maa yaa. Eh din parisirila baya. Ka ka da ŋɔ. Eh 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 tom bia so yɛla n bɔhi ŋɔ maa Natasha. O malila wɛzali kpana n yili ŋɔ ni ka di pa ni doo ŋun gbubi fom ka di nyɛ fom shɛli din parisiri la bɛ ni mali nuhi n-bihi ti tɔhiri shɛŋa la. Di pali lala doo maa gbubi li mi ka naan yi tooi kpɛna ti bohi o yaa doo kam ŋun gbubi foon ka di dihiri kamani dihiri miɛumiɛu ŋɔ maa o mi lala doo ka fiila. To di zuɣu labi kuli a foon mobile shɛli ŋɔ maa di ku tooi nyam bia maa yaa. Di nyɛ lala foon parisira maa m mali li. To ka di bia. Di bela yiŋa m bi. A zɔri ka su bɛ yiŋ mi nyɛla suwa. Ai da yi maa yɛtɔɣa maa yaani dee chama di nyɛla ti dee n nyɛla fom shɛli parisiri maa nyɛli labina yaa. N nyɛla foon shɛli maa man ya ya lala foon maa. An ku bɔhimi ni an ku chɛ o maa. Ai n pala yɛla. Zɔri n je naŋgban mali nyin naan di mali nyama eh nyama Dagbaŋ yɛn ni niri yɛn taai zipiligu a lihirila o zuɣu ni eh damlimi damlimi n labina yili ŋɔ a gbaai la to chama to ai kai kai cham kai n bi bɔri ni nyɛra chama zaŋ a bin chaŋ to cham zaŋ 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 a bin yi ni ni wula a ka ka a ka pasira ka bɛ yɛn ni dee di ku tooi nyam bia ka a ʒiya ni a mali sima noli ni ni wula chama chama n bi bɔra n bi bɔra chama a ka yi ko chama nyin na mali bula ŋun noli yooi ka jiŋla yɔri ŋɔ chama shee yoo ala yina yini a yo ʒe ba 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 yoli Yiwa kpɛli bɛ ka nudiri dɔɣu maa. Yɛm ta kahi tira. Chama a ka a parisira ka bɛ yɛn ni bɛ di ku tooi nyɛ bia ka di nyɛ kikashi yɛltɔɣa. To chama to ka yaa nyɛli. Ala yina to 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 ni shɛba kuwa to chama shee jɔŋ. A ba yiŋ o bia ŋɔ yaa. Zalantire. Na. Timma timma kom la. Kom timma bɔkpali. Jin van ko yuli maa ko ʒiri ma. N kanna ai. Kupulo ka yina yo. Ai. Ya ku ya tene ku zaŋ ti napɔŋ ŋɔ sa. Jɛri. Kom maa na puuna bɛ. Nuya. Ya na puuna bɛ kom maa ni. Ana pu. Ana puna. Ti kpura la nya. Pure water n bala ka yɛn ana puna. Ana puna ana puna kari. Ana puna ye ka kom maa ŋɔ nyɛ n ma daba ne ni baba. An mi nya ka mali kom ka mali ka niŋ ana puna. Dɔn ni kom maa daba ne ni ana puna ye kari ni man kula ni. N ba an mi da pure water ka ana puna bɛ yan. Ya na puna ye kari pun yan kula n da. To ana puna kari. Gba kom. Ana puna kari. To an ye to ŋɔ maa ka ana na ka yɔŋ ni za ka sokam bɔra ana puna. Zɔn kula. Pure water ka ala yɛ ne ka ana puna bɛ yan. Aw bɛ ana puna wa. Aw bɔra ana. Wai ŋɔ puuni naa ni yɛn siɣisi sarati shɛli kam naa ŋun chaɣi shee daa mini a daŋ. A bi nya wumsibu. Don yɛrimi Naawuni zuɣu a bɔma yu shɛli ŋɔ maa. Naŋgban ŋahi ŋɔ la. Naawuni zuɣu yuli ŋɔ maa. A zaŋ paani suhu pa. A ya wula ka a yɛli ma a ba ni tooi nya yi yɛli yaa yɛli shɛm maa kam. Paani suhu bala yɛda bi bɔri shɛm. An bɔra yu shɛli ŋɔ an bi niŋ a yɛda. Baara puna Naawuni di suugu. Ya di ka pure water maa ni. A bɔri ni daba sɔɣi ŋɔ maa. Naawuni ma musiba yaɣali a ka ku ŋmaligi tɔɔ maa lobo kpali ka n ti dabi sɔɣi ŋɔ bahi ka chaŋ n chɛli. To maa ni chɛni maa ni moli tiŋ puni zaaha Naawuni so kula n daa binshaɣu. Naawuni so kula n daa binshaɣu. To maa bɛn chaɣali chaŋ yoli a bɔri yu shɛli ŋɔ maa Naawuni ni chaɣali chaŋ yoli to a yɛn si ka a jɔa yɛn zaŋli pii da puuni yɛn zaŋli pii pa Sama sama. a ku nya Sama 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 sama. Lo lɔri bɛ bɛ. ka nɔri ba chɛfuri nyɛma man bi lɔra nɔli. To di saha ya baara puna naa di suhu. Chaŋ chaŋ pa. Lɔri Naawuni ni bɔhi. Yɛn no a na a di niŋ yan ba di chɛ ka di chɛ ka buni kuriga yɛrɛ buni a wula. Chaŋ chaŋ. Naawuni ni bɔhi. N yɛ sima ka ba n yɛ sima ka chaŋ. Ai man yɛsima daa ka mɔri o nyɛma. A bɔɣa n yɛsima ni o nyɛma. Ana puna. Naawuni ni Bini bɔhi. wo to ku baaga bɔli ŋɔ ka di gbaai. Baara puna. Kusu naam ku niŋ halli ka sokam ti booni ana puna. Ka yi na bi saai ka di ku nyɛ nyɛndira pure. Naawuni ba yuli maa zuɣu yaa man chɛrimi ni man chisa ni tooi dabi shitɔɣu ŋɔ bahi. Ai Lala yuli maa Bini zuɣu. ka yɛra. Bini ka yɛra. Gafara ya. Malama salamu alaikum. Oh. Malama an je sa. Gafara ya. An je sogo. Malama biya na gogo na na gwam biyar gwam biyar gwam biyar. Ai. Chaɣa ti ku niŋli ke domi zuɣusaa zuɣusaa chɛndi. Eh wai don saha maa di kani. Eh malama. Eh alaafee kan de. Ti mali zani to to. Malama alaafee ka n kana ŋɔ maa. N da pali ŋɔ maa. N di dɔɣiri n ku ba. To ka yɛlimaŋli ka ya yɛn deei n zaŋ o ka ti zaŋ yaai zaka. Paɣa bini ka n ku deei taa ŋɔ maa. Di zuɣu ni ku zaŋ o maa na paɣa ka n deei n zaŋ na ni ti taa ŋɔ maa. Di zuɣu o bi lahi yɛn doli ma kuli yiŋa. Domin n lihimi ti nya ka di bala maa zuŋɔ yuma ayi n ku bala ni ku lo noli. Zaka maa yihibu ti niŋdi ma tom ka n chɛ n jɛli. To ka a niri shiri ka o laɣiri zaka nim sɔŋdi ŋɔ maa n bala maa. Di ti ku mali di muɣisigu zaŋ chaŋ mini di n Duuma Naawuni polo. Ka ya yɛda ŋɔ ŋuna ni mali shɛli m-ŋɔ maa bia maa ya ni zaŋ o na ti zaŋ yahi zaka maa ka di lee paɣi neema ka n nyahindi n taya. To din chaɣi n kana m bala maa. Afa ka daa yɛn ni a zaŋ o mi tiri ma maa ni o lɛbi m paɣa bee o? N ko yɛn dee oi. Di zuɣu din ku beni m-bala m-bala mam. Ŋun mali alaafee. Wai! Alaafee ŋuna ai a mam a ni nya ka wum. Din tu ni n niŋ shɛm, di mini a ku yɛn naan niŋ yɛda maa zaaha yoli, di tu ni n yo a sadaachi, n yɛrila n niŋ binshɛɣu ka di zani a sadaachi zaani. Ai! Naawuni zuɣu ŋɔ ŋuna din ku deei, ai Abba, a hali a ku bi ti gba, di saɣiya. Eh, di saɣaya. Oi, Abba. Ai, a bahi bɔrimi. Ai. Ai. Ayi, ayi. To, din waari pa taali. Eh, domin ni di din chaɣ niŋ laa maa, yinim tooi mali suɣulo. A na yɛn zaŋ mi kuli ka di bo dabisili kana kpuɣi. Eh, wa wa bila ni kuli ni chɛ ka bi zaŋ o nɛma taana. Eh, wa bila han doli ma kuli. Eh, di zuɣu kpaŋ maa maŋa. Domin anabi ni daa anabi yini n-di dee anabaawa nim maa foya zaŋ chaŋ suɣulo polo paɣa ŋuna. Yi pun mi li, di zuɣu ku zaŋ suɣulo afa na n sabi laara di zuɣu n paɣaya n beni n beni n ku be dee gbambili ni polo maa na be yi shɛli o yo aliya aliya to yoo. Baba salamu alaikum. Gafara. Eh, karma. Wai. Kana ya. Marhabu. Marhabu. Ti maasim maa, yiŋ maa be wula? Yiŋ maa zaasa maliba paɣaba ni bihi gbubbu naana naana naanabi. Wai, ti gbihi gom beni m-bom kpaaŋa. Wai, ka tiŋ kani. Wai! Chicha fuuru be wula? N bo wai! N de n mini o n daa chani shikuru din daa be V6 n mini o chaŋ hali ti naai V6. Wai ŋɔ mali alaafee? N bo n bo n bo n zo m-bala ka mali alaafee. Eh, baba, Natasha ka n ni bɔra. Ŋuni Natasha? Eh, Natasha. Oh. To, de zɔri. Baba. A mali fom. Fom? Mm. Baba, naan di subu. A mi ti ni dooni fom shɛli zuɣu zuɣu. Zɔri, a tɔhi ma chiri waana ni bua kpe ka bam. Din koliri ka n yɛli maa. Oh, baba, Nangban puŋ ŋɔ la ka a ti ʒe ni a tɔhi ma chiri waani. Baba, ka chiri waani. Bɛ bɔhi bɔhigu ka a ti tɔhi ma ni bɛ dooni shɛli zuɣu. Bɛ doonila fom zuɣu. Din koliri ka n yɛli maa. Eh, baba, a ni boli li shɛm maa, ti mi li mi fom. Ŋɔ noli tiya ka tili maa. Ka Zaki zuɣu bidibisi ŋɔ maa yi mali karimbaani. Baba, a ni di so. O ku diɛla asogo. A mi a mali li? N mali fom. Saŋ na ka nya. Yɛlli. Yɛlli. Di saŋ li baya? Tɛkino m-bɔŋɔ maa. Din ka ti booni tɛkino maa. Ka tɛkino ka di nyɛ din parisirila baya bee? Kirim taachi la. Ai, ŋɔ din nyɛla din dihirimi. Eh? Din dihirimi. Labisi su. Labisi su. Ni yɛn a labisi su ŋɔ maa, di malila daliri. Domin Natasha ni ʒi maa, o malila o zalikpana yili ŋɔ, ka m ma ni o ma ka ti mi li. Ka ba baɣi ti ka bɛ mi ti zalikpana maa yɛla. Pɔi ka a yi kpɛna ti bɔh o yɛla, shee a malila kom shɛli din parisiri ŋɔ maa, ka a mini o naan nya taba hal ti naan tooi di fiila garigi taba. A mi kali ŋuna to a chɛbisi o nyabu. Baba mi mini o bala samban polo ka o yɛli ma ni n kpɛm na ti bɔh o yɛla. Di taali ka n kpɛna maa. Baba maa mi ni foon la foon ŋɔ maa n-tooi niŋdi call chansi mini tiŋa. Eeh ka o mi bɔri din parisiri maa. Di zuɣu n je noli din ku beni m-bala zaŋ kuli. Yiɣisima, yiɣisima, yiɣisima. N gba foon ni nyɛ shɛm maa, foon. Chama, eh, chama, m bi bɔri, m bi bɔri lala dini maa. Chama, ti bi bɔri li yino. Eh, to gaafara m ba Ka kahi dibu. Ŋuni? Ye gaafara m ba parisibu. O, sorry. A yab paɣa parisibu. A yab doo parisibu. Gaafara m ba parisibu. A ka yab yɛ tooi biriji. Ai, m ba, ai. Shejo. A yuli m bala maa, dama a nyin zaŋ o foon na ka a ti yɛli ma ni n zaŋ foon shɛli din parisiri na. Ma ni bɔli a mi lala. Gaafara m ba parisibu. O ka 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 di wuhi ni a tum ma bɛ o. A tum ma ka yi bɛ o. Ai. Yɛtɔɣa ka n yɛli, m bi tu a mi. Yɛn yɛli a mi nyama, a ni nya m boli yu shɛŋa maa, hali ka n na m bom ba ka a yi zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ yi samban ni, ka n yina samban ni ti chɛ ka bɛ ti ti wuhi m booni ma m parisibu. Naa zuɣu ni ni bɔhi a shee, yi kpe n-kɔhi. Nyin maŋmaŋ yɛn niŋ ka bɛ bɔri a parisibu. Kɔi! Naawuni ni bɔhi a. Ai, baba, o bi bɔri la. Naawuni ni bɔhi a. Amaa yi ŋɔ bihi maa n yaa bi pili ba fiɛbu ku yini yini. Bɛ yɛn chini zaŋ mam niŋ yiri yiri yi ŋɔ ni pili ya kubu shee je daa duuri wa. Gaafaa shɛta parisibu. Oi! A noli saha ka kani shim mi a nya Naawuni ni bɔha. Naa zuɣu a nya a yi puhi chuɣu yuuni ŋɔ pa m-ba n-dɔɣi ma. A yi kpi ka bi paai yuuni ŋɔ chuɣu ŋɔ a ku puhi yiri jiŋli shee yoo. Bihi ni bu a sambanni yini. Bɛ ti zaŋ a ninkura n-niŋdi yiriyiri din yo a samli. Di pa shɛli ka nyɛ bi paani a bi paani ni be shɛm ŋɔ ka kpi. Shee yoo. Shata parisibu. A nina ku piɛli ka a nyuna zaka koko. Nyini, Naawuni ni bɔhi a, Kpim nya a ni kpi ka n nu ka a ni. N gba parisibu. A noli so n-taɣili ka bɛ o sisi m-bata. M ba parisibu. M ba parisibu. A nina kɔɣisi ka Ruvɛt. Nyini. Suaga parisibu. A noli zahi ka kaleeshi miliki. Sapaɣa ni chaani. Shata parisibu. Parisibu parisibu. To ŋɔ maa ŋuna yɛn zaŋ n tu a ba lana. Ka oi ka wula jiŋla o n yɛn gali maa mi gba mi yɛn yi ku bi nya nira a ʒini a bɔhi o yɛla zuŋɔ ku paai dibata m bala mi a ni mi bi pali taba a bi mali a bi mali to ti chɛ fila ka shɛm a bɛ lahabali gbuni a gbana maa kana ka gbana maa yɛltɔɣa yiŋɔ yɛltɔɣa a bɛ lahabali gbuni n ba kala a n ba kala yɔ a bɔ n bɔ n bɔ n bɔ o molo bipuɣin ka o booni di Natasha Natasha to mini o zaŋ bi kpalim zuya gbuni taba ka bi nangbani zaɣ ni pani doo ŋun gbubi android phone din parisiri ka n yɛli ŋɔ screen touch screen touch ni bia maa pali ŋun kuni doo di pali laa doo ka n ba kala yɔ shiri ʒi bia ŋɔ nyaanga hali ka di yaa ti saɣi n ba kala yɔ ni ku dili ʒi ka bihi kpalim booni parisibu bi puuni mi parisibu to amaa n lee yɛrɔ n gbubi a noli domi a boli parisibu maa ka o wum bi shɛrila suhu ni kpana goli ŋun bolli ka o nyu man yɛla mi to hali a ku mi nɛna a boli gba a chɛri ka o gari o ti ka yɛn ba parisibu o ku gili na ka a gbali dee ka a chɛ ka a nimdi tu a nuhi ni a o ti yɛn paaga maa gba dee ku lan boli parisibu maa ka o ŋmaligi na ka n guugi e laabi o o je o vi o ku kana ah n waya din ku beni nyɛmi to amaa lee mi gburiŋ ni di bɛ n zaŋ la tariga n waya maa mi yi ŋɔ nachimba hali ka bɛ ni nɛma hali ti ni buli bala to ku shɛ ka nya nyama bɛ ko n chaŋmi yaa n ti bo fooni yini to yi ŋɔ nachimba bani yaa n tooi bo fooni zaɣ yini. n mali tiri taba ka kpɛri o sara n ti mali o golinda. Kpati kpati. Kpati kpati o yiŋ sambani. A ŋɔ yaa ŋmani pirisi yɛltɔɣa bee ŋmani pirisi daaloo ma tiŋ ku ʒila kpa. Kuli mahabila o ni daa ku be loori ni n ku be n gɔɣiri gilinda ka chɛ mi la o loori m-bala ashe o haai lala loori maa. Ai! A gba a be o a ni yɛli shɛli ŋɔ maa pali n-nyɛ li. Pali ka a yɛli ŋɔ maa. Bin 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 niŋ o sakawa dɔn bɛ ko yɛn niŋ la n zuɣu ti. A ŋɔ yaa n gba ni bɔri shee n gba ni bo parisibu maa. Bɛ a zani. Ai! Ni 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 kpɛni maa. Hoi! Ai! A yɛn pini maa kɔrigu ŋɔ. Ni zaŋ kɔri maa kpe. Pini na kɔrigu ŋɔ. Lee lee ŋun yɛli yaa. No lee lee ŋun yɛli yaa. Parisibu. Parisibu. A domi. Yiɣisima, yiɣisima, yiɣisima. A zaŋ liɣiri maa ti ma ka n chaŋ daa ni maa. Ni di kantafiki m-bala. Ni kantafiki m-bala, lihi ka ti nya. Kaman wala kantafiki? Laɣa Japan? Ii, ni laɣa Japan n-nyɛ li. Ni ka liɣiri m-bɔŋɔ? N giliya gari n gari ninvuɣ pia sani ka bɛ zaa kul yɛri ma lala la. Hal Naawuni kpagbaŋ ba maa ŋun di yɛn ni bɛ gbaai ma. Ka zuɣuri ayɔ maa yi zuɣuri ayɔ maa bela di ni ka di nyɛ. N niŋ ma lahiʒibisi. Ka waya nyɛ laɣ jɛpaa. Ni ka zaɣ maŋ ni Ni di zuɣu di ku tooi di. Nimmɔhi yɛtɔɣa gbaabu n-di yɛn kpe din ni gba ni di ku tooi di. Ni laɣ jɛpaa m-bala. Ni sa zaŋ bia maa n-tahi ti ti di n-yihi m bali mam sa kama. Ka m bali maa yɛli ma ni Di ku tooi niŋ ka n zaŋ o n-ti o lala ka di o bo binshɛɣu zali asarachi zaa, ka zaŋ lala laɣifu ŋɔ maa zaŋ ti ma, gbaŋ ŋɔ maa ka di ti leei laɣ jɛpaa. M bali mam zaŋ ŋɔ maa ti a. Naawuni zuɣu ŋun sa zaŋ li ti ma. N to a nyɛ bɛ ŋɔ maa so ka n sa yaa yaa di tum lala maa. A ŋɔ so ŋun zaŋ o ni zaŋ ti a ma yoli m-bala. Liɣiri maa di ku tooi di. Di saha bia maa ti lab o ma. Ti lab o ma. M bali maa man ka a ŋmɛri fo waa naai saa kari wa. A bi mali naanzuɣu a bi mali bɛ di ku gbaai ma n-dahilahichi di dola a bi mali. Oi! Ka bɔhi wula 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 zaa ka di o zali ti o maa. A wula zaa ti lum maa ti di chɛ o ʒili mari di so. Ai! Di saɣiya.